Пӗлтӗр кӗркунне Шупашкарти шкулсенче вӗренекенӗн пӗрлӗхлӗ карттисемпе усӑ курма пуҫланӑ. Вӗсем пулӑшнипе ашшӗ-амӑшӗ ачисем миҫере шкула ҫитнине тата унтан тухнине, мӗн ҫинине асӑрхаса тӑма пултараҫҫӗ. Пӗрлӗхлӗ карттӑсемпе хушма пӗлӳ паракан учрежденисенче те усӑ курма пуҫланӑ. Ҫӗнӗлӗхе ачасем тата аслисем мӗнле йышӑннӑ? Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Бауман урамӗнчи ача-пӑча пултарулӑх центрӗнче пӗрлӗхлӗ карттӑсемпе ҫӗнӗ ҫултан усӑ курма пуҫланӑ. Коридорта пӗлтӗрех ятарлӑ хатӗр вырнаҫтарнӑ. Вӗренекен учреждение кӗриччен ун ҫумне карттӑна хурать те ашшӗ-амӑшӗн телефонӗ ҫине ҫийӗнчех СМС-хыпар ҫитет. Карттӑсемпе усӑ курса ашшӗ-амӑшӗ ачасене кружока миҫере килнине тата хӑш вӑхӑтра киле тухса кайнине пӗлме пултараҫҫӗ. Пирӗн шутпа ҫак меслет питӗ аван, вӗрентекенсене те, ашшӗ-амӑшӗсене те питӗ килӗшет. Халӗ аслисен ачисемпе мӑнукӗсем ӑҫта пулнине пӗлес тесе пӗр вӗҫӗмсӗр шӑнкӑравлама кирлӗ мар. Манӑн мӑнук пӗлтӗртенпе творчествӑна ҫӳрет. Ҫӗнӗ ҫултан эпир ҫӗнӗ картӑпа пользоваться тума пуҫларӑмӑр. Внук кӗрет, иккӗрен кӗретпӗр те тӑваттӑ ҫурра тухатпӑр. Вӑхӑтне пӗлетпӗр, кӗнине пӗлетпӗр, тухнине пӗлетпӗр. Питӗ лайӑх ку картӑпа пользоваться тумашкӑн. Ҫавӑн пекех вӗрентекенсем кашни урок хыҫҫӑн ачасем кружокра пулнине электронлӑ журналта палӑртаҫҫӗ. Ҫав самантра ашшӗ-амӑшӗн банк карттинчен пӗр занятишӗн укҫа илӗнет. Ҫакӑ, паллах, чылай ҫӑмӑллӑх кӳрет, вӑхӑта перекетлеме май парать. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗлӗх ачасем ытларах мӗнле кружоксене кӑмӑлланине, шкула мӗнле ҫӳренине пӗлме пулӑшать. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра ҫакӑн пек тытӑм хушма пӗлӳ паракан мӗнпур учрежденире хута каймалла. Ҫак пӗрлӗхлӗ карттӑсемпе ачасем шкулсенче усӑ кураҫҫӗ, вӗсемпе апатшӑн тӳлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хушма пӗлӳ паракан учрежденисенче вӗсене нумай пулмасть ӗҫе кӗртнӗ. Реформӑн тепӗр ҫӗнӗ тапхӑрӗ те пулма пултарать. Ҫитес вӑхӑтра ачасем транспортра ҫӳренӗшӗн ҫак пӗрлӗхлӗ карттӑсемпе тӳлеме пуҫлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.